Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke Jawa dengan Pak Salam naik odong-odong. Yang jawab salam saya kok madodong. Yang di luar sana, tengkalinga moga suaraku kotu? Oh iya. Alhamdulillah. Tapi jakka maccarama ustaz na maccarama toki kotu. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Daun salam, daun surga. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya masuk surga. Assempajakki. Insya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, fuang malebbikku, sulessurekku maneng, insyaallah mudah-mudahan tulingkaki rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Wabil khusus kepada keluarga besar almarhum Bapak Tukiman bin Nurfain. Mamuare idi keluargana, bainena, anakna, sining sumpung lolona. Engka manenni pada sabbara, ikhlas tarimai alisungenna almarhum. Mudah-mudahan keikhlasan dan kesabaranta, insyaallah, nasellei siaga pappideceng pole Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tanpa menyebut pangkat dan jabatan, ri sesena idi maneng to malebbikku, pejabae atau engka hadire para tokoh yang sempat hadir, narekko de uteppui asetta pangkat jabatanta, insyaallah, mudah-mudahan de tu nakurangi apa kalebbirekku lao ri idi maneng. Alhamdulillah, tentu kita bersyukur kepada Allah meskipun masih dalam suasana duka yang mendalam yang kita rasakan. Wabil khusus kepada keluarga almarhum. Nasaba yasengnge atanna Puang Allahu Ta'ala, agi-agi kajajiang ri gulilitta iye, agi-agi kajajiang ri atuo-tuongetta, tulengkaki mappoji-poji lao ri Puangnge. Engkaki berduka, tetap mensyukuri nikmatnya Allah. Untuk itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah. Minimal kita bisa melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, saya mengajak bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta narampe ri seddi haddese'na, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya, insyaallah, engka manenni tu lolongeng syafaatku, insyaallah. Mudah-mudahan idi manenna iye, terutama almarhum Bapak Tukiman bin Nurfain, apalagi beliau aktif berjamaah di masjid, bahkan di bulan suci Ramadan, alena sebagai balaghah, alena pimpingi salawat-salawae setiap rakaatnya salawat tarwih, salat takbir. Mudah-mudahan, insyaallah, iyaro salawatna engkani ipasiruntu sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah namagi-magi engka toni pattama ko suruga pammasena Puangnge sibawa Nabitta. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah Tazkiratul Maut, tentu kita mengambil pelajaran setiap orang yang meninggal dunia. Makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'izan." Cukuplah kematian menjadi pelajaran. Genne'ni ro amatengengnge mancaji agguruang lao ridi manengnge. Makkeda namuto muslim yang taat, namuto maga, Pak, Bu, ternyata lisu maneng ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Malani agguruang. Makkeda idi maneng itu pada engka to matu lisu ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Nasaba iyatu amatengengnge de' namakkita macoa malolona rupa tauwe. De' to namakkita madising siba malasana rupa tauwe. Bennengnge mabbicaraki, Pak, Bu, tabe. Mabbicaraki syara'na amatengengnge makkeda malasapi tauwe, tentu mate manenni to malasae, betul? Terbukti mega moi terkadang engka ilolongeng pakkonrong to malasae maddiolo monroi to malasae. Engka kata lolongeng, Ibu? Ada toh? Coba. Bahkan terkadang engka to ilolongeng, nappa mo itana maele lo melli beppa misalkan, tiba-tiba engka karibana pura loro, mate. Kada tu kati lolongeng. Weh, onna mani wita ya, nappa engka yumukka ku masiji e, makkeda inna lillah. Mate ya. Heranni iyaro na to mita, apalagi iyaro to mabbalu beppa, pabbelliangngi beppana, weh, kasina. Magi nengka na onna mani, ele lo melli beppa, magi nengka nappa mate. Begitulah kematian. Amatengengnge engka ri laleng arekkenna Puang Allahu Ta'ala. Jadi sebenarnya de' naweddikki heran itu. Makkeda engka mele lo melli beppa mate ri tangassoe, aganna yala herang. Na makkumettomi harus yasengnge amatengeng. Yemitu tahera, Pak, Bu, narekko engka karibana mate mele, nappa engka lo mabbere jama ri loroe. Ah, yetu hera. Ah, jangan sampai kare mate anu nak mele, tiba-tiba engka lo melli beppa ri tangassoe, nappa kitu hera. Ya, tapi ko anu makkuaro, Pak, Bu, aga yala hera? Napattentu maneng Puang Allah Ta'ala, engka manengngi ajjaletta. Walikulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastakhirun wa la yastaqdimun. Tungke-tungke idi umma, engka maneng paggangkanna ajjaletta. Narekko poleni ro yasengnge ajjalengnge, la yastakhirun, tidak bisa diundur, de' nulle pamunduru, wa la yastaqdimun, de' tona nulle pamaju. Yeko mabbicara ajjalekki idi, engka sewettu, Pak, mattakziahka, waktu itu ada MC-nya buka tanya jawab. Kada tu lolongeng makkoro, Pak. MC membuka tanya jawab. Engka moni ha tau matoa makkutana. Iyaro onna ayae tarampewe, Ustaz, de'to ga nabertentangan sibawa haddese'e? Makkedaka mapai? De'gaga sebenarnya itu bertentangan, karena itu hadis sebagai al-bayan, penjelas. De' namakkeda Quran, de' najelas. Iyaro Akorangnge kan najelaskangngi makkeda aqimis shalah, pada sempajakki. Tapi de'ga najelaskan makkeda mulai dari takbiratul ihram sampai dengan salam. Tapi okko haddese'e. Jadi lo podangngi, de'gaga bertentanganna, karena saling di antaranya itu hadis al-bayan, penjelas. Jadi ko engka koro Korangnge untuk terkait mengeluarkan zakat, de'gaga ko Korangnge najelaskan, naparentangmi Puangnge, maka dibahaslah oleh di hadis atau dibahaslah oleh para ulama. Ya, ijma, kesepakatan para ulama. Oh, siaga kutu penrangi misalkan sekke'na sikuae. Nah, itu. Maksudnya apa, Pak, Bu? Karena waktu itu dia mengatakan bertentangan tu nasaba siare haddese'na Nabitta, ternyata wedding ipalampeki umuru'e. Sementara onna iyaro apa, Akorangnge makkeda iyaro umuru'e de' nulle pamundur, de' nulle pamaju. Lo podanni, iyanatu ko ipahangngi Akorangnge, aja'na terjemahanna ipahang. Tapi de' tapahangngi tafsirna. Iya. Jadi beda, lo podangngi makkeda beda tu ajjalengnge, beda umuru'e. Makkutana si, manengka beda? Beda. Iyaro ajjalengnge onna upodangngi, paccappureng atuo-tuongenna rupa tauwe. Narekko engkani iyaro pole, engkani ternyata cappu'ni masa kita hidup di dunia, berarti iyenaro pole ajjalengnge. Biasa tu, Pak, Bu, to melo impus, de'na nulle impus nasaba cappu metto. Melo i manre de'na nulle labe nasaba cappu mettoni. Mate ro essoe, iyenaro yaseng ajjalenna. Itu dikatakan ajal. Paccappureng atuo-tuongenna rupa tauwe, iyenaro yaseng ajjaleng. Makkutana si, maga tosi pale yasengnge umuru? Ah, iye tosi yasengnge umuru, kalau bahasa Arabnya amrun. Kemakmuran hidup. Iye ipake weccado, ipake maringkalinga ceramah, umuru maneng na iye. Ipake lo maggalung, majjama, umuru maneng. Iyaro umuru e lo podangngi makkeda masuk dalam kategori qada. Tapi kalau ajal masuk dalam kategori qadar. Makanya itu, yasengnge rukun iman, rukun iman yang keenam, beriman kepada qada dan qadar. Aga maksudna? Ko qada, yaitu qada ketentuan Allah. Wedding mopa le rubah. Tapi kalau qadar atau qaddarullah, ketentuan Allah, de'na yulle rubai. Contoh amatengengnge. Umuru'e wedding mopa rubah. Karena dalam beberapa riwayat, Pak, tabe. Bahkan umur itu bisa dirubah dengan cara apa? Pertama, biddu'a, millau doaki lao ri Puangnge. Makanya ada kan doanya panjang umur, Allahumma tawwil umuri. Eh Puang, palampeki kasi umurukku. Berarti yang bisa dirubah umur, yang tidak bisa adalah ajal. Beda ajal, beda umur. Karena qada masih bisa kita rubah, ketentuan Allah, tapi wedding mopa rubah. Kasiasiki, tapi wedding mopa rubah iyaro nasitta untuk mancaji to sogi. Pekkogi carata mangusaha, pekkogi carata untuk tuli pakedo-kedo limatta ye, namalomo nalete pammasena Puang Allahu Ta'ala. Begitu. Jadi umur bisa dengan berdoa. Illau doaki. Ri sujud terakhirta misalkan millau doaki, Puang, elengnga kasi umur malampe. Tapi aja na, Pak, Bu, umur bawang malampe tillau. Nasaba kadang engka tau umuru'na malampe tapi de'na namadising. Jadi paccioi, Puang, elengnga umuru malampe namadising to. Tapi aja na bawang makkeda umur malampe namadising. Passukkui sibawa mabbarakka atuo-tuongetta. Mape nengka yalengngi mabbarakka atuo-tuongetta, terkadang engka tau malampe umuru'na madising, tapi de'na mabbarakka atuo-tuongenna. Tuli mopi lo boto, tuli mopi lo mappabbitte manu, tuli lo mopi mattongka botolo. Ya, de' mopa namelo mallejjai masigitta lo mabbere jama. Madampa-dampangngi, kalau kita tersinggung, tersinggung memang ya. Iya. Kan tujuan ceramah itu bagaimana kita menyampaikan kebenaran. Yang penting aja gaga lippang matu kulo kalisu, masih sakat. Ya, makanya siap kawal kagare. Yes, itu. Itu. Jadi illaui malampe sunge, illaui madising, mabbarakka atuo-tuongetta. Iye empat. Narekko engkani tellue talai, insya Allah talolongeng. Insya Allah idi na tau beruntung tuo ri lebo'na iye linoe. Mudah-mudahan idi manengnge engke hadere, makkutupa keluargata maupun yang tidak hadir, tuo malampe sunge, madising na mabbarakka maneng atuo-tuongetta. Amin ya rabbal alamin. Itu yang pertama. Yang kedua, umur bisa dirubah dengan cara bisilaturrahim, dengan silaturahmi. Aga yaseng silaturahmi? Engkaki pakessingi assisumpung lolota padatta rupa tau. Nah, ada dua juga itu, silaturahmi dengan silaturrahim. Iya. Silaturahmi itu berkaitan dengan assisumpung lolota padatta masselessureng. Kalau silaturahim, assisumpung lolota sininna rupa tauwe bali bolata, de'na makkeda sulessurettami, de'na makkeda satu nasab keturunanmi. Jadi dua-duana harus dijaga. Iya, Rahmi dan Rahim. Ya, jadi ko engka anakta asenna urane makkunrai, elengngi Rahmi. Ya, narekko urane Rahim, tapi paccioi Abdurrahimna. Ya. Karena itu namanya Allah Asmaul Husna, ya, seperti saya Latif. Tapi harus dipaccioi Abdul Latif. Ya. Itu, Pak, Bu. Nah, ternyata ini silaturahim. Makkedasi Nabitta dalam satu riwayat yang sahih, lo bettuangngi. Nigi-nigi tau maelo ipalampeki umuru'na, ipamegai pappidalle'na, falyasil rahimahu, pakessingi assisumpung lolota. Perbaiki hubungan persaudaraanta, ukhuwata, pakessingi ye, Pak, Bu e. Nasaba ternyata kunci untuk bagaimana kita bisa mendapatkan rezeki yang barakah, rezeki yang banyak, ternyata pole assisumpung lolota, pole silaturahimta. Bahkan termasuk wedding malampe umuru'e narekko makanjai assisumpung lolota. Mega to millau doangekki, Pak, narekko makanjai padatta rupa tau. Almarhum Tukiman bin Nurpaingi, to makanja, mega millau doang. Engka manenni to sipulungnge. Mancaji sabbi manenni. Nasaba to makanja. Selain ibadahnya, hatinya hanya terpaut dengan masjid, beliau juga aktif di sana kegiatan keagamaan, maka insya Allah idi bainena, anakna, aja natarapu. Benengnge wedding iro cinampe nappitang alena lakketta itappana. Nulle macawa-cawa cabberu'ni nasaba alhamdulillah engkana malasa paja nasaba engka meni narasakang pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dijadikan kuburannya sebagai raudhatan min riyadil jannah, dari taman-taman surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu. Jadi silaturahim. Maega idi, Pak, Bu, terbukti ye. Narekko makanjai silaturahimta, makanjai assisumpung lolota, malasaki, insya Allah mega to cellengiki tu. Maega. Nasaba massinge maneng tauwe. Iya, idi je cau, malulisu mani tauwe. Tuli engkana mattiwi beppa, mattiwi aga, buah dan lain sebagainya. Padahal to malasa ro, de nulle manre maneng mate ro. Pajjagana itu malasa. Iya, beda ko to mattampu, to mattampu ya aga mutiwireng cappu maneng tu. Asa to pura memmana maksud saya. Mattampu na pura memmana, oh, de gaga nacappuki maneng. Tapi ko to malasa, pakkono to malasa ini tu manre maneng. Iya. Artinya apa, Pak, Bu? Maksud saya begini. Kalau kita bagus, termasuk itu berbagi, itu luar biasa. Contoh, Ustazah Hajjah Ummi Hayati, mappalekkoi, tapi makanja hubungakku sibalena, engkaka labo lo penre, nappa mattelepon, engkaki wita Ustaz, leppaki jolo bola. Toh? Contoh mi, Bu Hajjah. Tapi kalau ki pattongengi wedding, baja aga iulangi. Ya, ya, tapi mangaku ka seddi Bu Hajjah sipungenna pole Tana Maraja pada manu seddi suarana. Siapa tahu engka perlu dengan nonna yolona Baitullah ro. Apa bah? Mappada seddi, anu, anak remaja yang mangaji. Di, Ustaz, di? Melengking dan melengkung. Ya, luar biasa. Subhanallah. Iya. Alhamdulillah. Nah, ini Pak Bu, ternyata kalau makessing onna iyaro sisumpung lolota kan, mega tu mobbiki, engka acara nobbi to kita we. Coba gare nappa engka mappalekko bali bolata nasibombeki. Podona de talolongeng palekko. Betul. Baunna lai. Wedding jadi baunna mi lettu ko bolae, tapi de natalolongengi. Lebbi papeddina tu ati. Immau we, niga si mappalekko rasa paseddi. Tapi kan de lettu palekko nasaba sibombeki. Betul? Makanya itu, Pak, kalau bagus apa, silaturahimta itu yang mendatangkan rezeki. Iyaro pappidalle de namakkeda doi paneleki bali bolae. Nappa engka ya, pada ya, Pak Bu, alhamdulillah, bali bolaku, subhanallah. Nasaba mampai maja'ni kada wanni-wanni utiurelle beppa. Nasaba alhamdulillah, puraka mattasia pasti engka bicca-biccanna jamae nampa lettu lotoe. Iya. Biasa kamu to, makkamu to tu, to Penrang itu ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bahkan sajian iro kamu. Bertanda di kong kapale, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya, Ustaz. Alhamdulillah. Mabarakka tu, insyaallah. Astagfirullah. Nah, ternyata di situ. Tapi kapan mega baccitta, mega bombeta malasaki, fodona, dega celle-celle. Iya, betul. Bahkan terkadang nilo doang mi ki bali bola. Oh, maga pina mati ro kasi. Apa dega na? Sedde kana roca alena si mampu roca. Engka si tu massasa alena si. Weh, Puang. Maga pi male taro-taro umur ku malasi pale Puang, tenna bodo masiga ni muala. Bahkan engka melo doangki maja. Padahal sebenarnya ndak boleh, Pak. De nawedding. Namu maga, tetap kita saling berbuat baik. Teite akhlaknya Nabi. Iyaga ko Yahudi e, tu de lo mutu bawakengngi beppa lo lalo timpure. Artinya di sini kita saling menjaga, saling mengingatkan. Karena kunci salah satu umur ta bisa panjang adalah dengan silaturahmi. Pakessingi assisumpulolota. Aja nengka idi pada mabbali bola sipeddireng ati. Aja pada engka idi, jangan sampai berbeda mi, partai ta berbeda, mazhab ta berbeda, cara ta sholat. Tu pada engka maneng sisi salah-salah. Jauhi itu, Pak, Bu. Nasaba terkadang idi je, terkadang je, uperhatikan, Pak. Kadang idi umat sellengnge ini diobo-obo. Pada idi terkadang umat sellengnge sisala-sala. Makkedaki umma non muslim e melo ijai, justru makessi seddi hubungatta sibawa umat muslim e daripada idi pada umat sellengnge. Mohon maaf, kenapa? Terkadang nappai matu persoalan makkue isalangekki si. Kelompok satu makkeda de nacocok iyatu barasanjie, de nacocok iyatu bacang Al-Fatihah. Engka si matu siddi, manu de nacocok to makkuatu. Gara-gara makkomiro. Perbedaan mazhab, perbedaan sikkirimi, perbedaan cara sholat, perbedaan ini. Siddi kunnu, siddi de. Kona kadang ini membuat kita bermasalah. Tapi alhamdulillah, sekarang sudah mulai ini, mulai moderat-moderat sedikit. Tapi engka mopa kelompok-kelompok yang fanatik. Engka mopa. Nah, di sini kita harus jaga ukhuwah kita, persaudaraan kita semuanya. Nasaba de'gaga siddi ateka, Pak Bu, yang tai. Siddi tujuan, de'gaga lain sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng. Mau berbeda carata takbir, mau berbeda carata bacaan sholatta, tapi semuanya siddi akkatai Puang Allah Ta'ala manengmi, maka tetap kita menjaga segala-galanya, insya Allah. Nah, selanjutnya Bapak Ibu. Yang ketiga, narekko melo malampe umurutta, bis sadaqah. Memperbanyak sedekah. As-sadaqah taruddul bala wa tutawwilul umrah. Ternyata, Pak Bu, iyaro passidekkae wedding napalampeki umuru'e, napabela tokki abala-abalae. Jadi itu passidekkae weddingki mabela pole abala. Termasuk itu sedekah bisa menyembuhkan, ad-dawa, sebagai obat. Wedding, Pak Bu. Jadi selain bala bisa menyembuhkan penyakit, ternyata wa tutawwilul umrah. Napalampeki umurutta tu. Makanya perbanyak sedekah. Engkaki massidekka, Pak Bu, malaikat doakan kita juga itu. Mamuarei, Pak Bu, iye, tabe. Perbanyak sedekah dan termasuk idi to tuona. Engka wijanna wita iye dua orang. Maluppu maneng ni gaye. Kuliah 1 SMA 1, alhamdulillah. Iya. Kuliah 1, mudah-mudahan ilo doangi kasi dua enakna ye, ipitama deceng na lino ahera. Nabahagiakan tomatoanna sining keluargana, insyaallah. Amin. Ya. Nah, ternyata dengan sedekah itu, Pak, luar biasa. Banyak sekali kisah-kisah inspiratif. Mega ladde, Pak, riwayat-riwayat kisah-kisah yang luar biasa keajaiban sedekah. Ada yang divonis kanker, dengan bersedekah Allah angkat penyakitnya. Bisa sampai sekarang mungkin masih ada yang hidup. Banyak sekali itu, Pak. Tapi saya ingin sedikit mengulas terkait persoalan sedekah. Nasaba engka sewettu, Pak Bu, Ini jamaah di Parepare, jamaah saya. Iyaro wettunna Ramala, engka ri masigie, tuli ko engka to massumbang, tuli almarhum, almarhumah tuli nateppu. Engkani makkutana ko iya, "Ustaz, iyaro naseng ko masigie, na to mate maneng mana massumbang?" Astagfirullahalazim. Makkoni narekko madodo paddisseng agama. Makkedaka, tania to mate massumbang, iyaro to matewe mate ni, de nulle massumbang. Ah, betul. Keluargana massumbang, naniakengngi untuk to matena. Makkeda lettu ga, Ustaz? Lettu. Iyena tu nateppu asenna, supaya iyaro alama'na lettui okko tujuan sesuai dengan nama. Iniakengngi lo ri almarhum, almarhumah, maka itu akan sampai. Welengngi akkalibaraku. Makkiringngi paket, Pak. De tateppu asekku ko tu, de gaga alama'na toki, kodona maccenne mi ku Penrangnge, de nalettu-lettu paketta. Betul? Makanya yaitu pangurusu masigi nateppu asenna. Supaya tapahangngi. Supaya engkani iyaro matu lettu to sesuai dengan niatta. Kan makkedai Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Iyatu sininna gau-gau'e ipammulai nasaba niat. Agi-agi taniakeng, iyatona tu talolongeng. Taniakengngi, insya Allah, iyatu talolongeng. Tapi kalau sedekah untuk orang mati, Pak, ada metto riwayatnya. Engka metto riwayatna. Bahkan ada hadis, riwayat yang sahih, saya kasih bahasa Indonesia. Saya pernah itu baca hadisnya. Engka sewettu, ja'a rajul, engka siddi orane lao ri Nabitta. Seseorang yang datang kepada Rasulullah, napodangngi Nabitta, "Ya Rasulullah, iyaro indo'ku, wettunna madang, elo'na mate, engka wengkalinga bahasa. Tapi yang bisa saya tangkap itu bahasana, ya Rasulullah, melo'i massidekka. Kira-kira, ya Rasulullah, weddigga iyaro massidekka ke atas nama iyaro indo'ku?" Faqala Nabi, "Na'am." Makkeda Nabitta, "Bah, lanjutkan, cocok iyatu." Berarti wedding massidekka atas nama to mateta. Bahkan di hadis lain, "Inna sadaqah la tutfi'u ghadabar Rabbi." Sitongeng-tongenna iyatu passidekkae, Pak, wedding napeddei paccallanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engkana idi to tuoe massidekka lao ri to mateta, nulle melo icalla to matuatta, de najaji nasaba engkana passidekkata. Nah, ini Nabi sampaikan juga ini. Ternyata luar biasa itu sedekah, selain kita mendapatkan manfaatnya. Idi ana'e massidekkaki lao ri to mateta, lao ri to matuatta. Ilolongeng iyaro appalanna, nalolongeng toni to mateta. Nah, itu kanja'na. Karena pahalanya itu, Pak, Bu, kita dapat, begitupun apa yang kita niatkan. Termasuk tabe, sini keluargana almarhum, iyengke maneng matu tabagengeng beppa lao ri jamaah e, ko urusan onna iya kan aman itu. Ya. Ya, maksud saya ini, iyaro tabagengeng matu jamaah e, niakengngi, niakeng laloi passidekka anreta, appalanna itujungngi lao ri almarhum Bapak Tukiman. Jadi, iyaro idi, Pak, tabe jamaah semuanya, aja sigaga nengka makkeda, "Oh, masessa po natia, Ustaz. Pade wanre anu to mate." Mohon maaf, saya ingin meluruskan. Tabe Pak Buat, iye manengnge, weh, bulu-bulu lalo sih. Iye. Sikapro to, Pak Bella. Iye manengnge. Astagfirullahaladzim. Iye manengnge, tania makkeda. Tania makkeda iye beppae anu to mate. Tapi iye to tuoe massidekkai lo ridi appalanna untuk to matena. Jadi tanrei supaya mega appalanna. Tapi terkadang idi jamaah engka sipahangi. Makkeda, "De uanre no makkutu ya Ustaz, anu to mate beppa takziah. Nasaba biasa mappaddi uttukku." Mappaddi tonga, betul. Bukankah Nabi pernah menyampaikan bahwa Allah pernah berfirman dalam hadis kudusinya, aga naseng Nabitta? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana inda zanni abdi bi." Saya itu tergantung prasangkanya hambaku, yaitu iya tergantungi prasangkana atakku. Aga yaitu monro sarininnawana, engka manni tu sarininnawana. Kadang yaitu sarininnawae anu maja, ternyata maja papolena. Makanya ku tanre makkeda, mapeddi uttuku pasaki, aja lalo tanre. Kapa tanre mapeddi tongeng tu. Nasaba iyaro prasangkae. Kan nakko Allah Ta'ala paui. Saya tergantung prasangkanya hambaku. Coba iyaro bale iyaro majae mancaji madeceng. Contoh, alhamdulillah, puranna mattakziah ustaz e, pura melo doang, mammuare iyanre beppa iye, lennye iye asam uratku, lennye peddi uttuku. Iya, sau tongeng tu. Insya Allah, apa aja ni, sau ni tu. Iya, iyaro bawang. Pada muto yasengnge dalle rezeki. Iya, jadi yakini itu. Bawa kepada yang baik. Biasa juga, Pak, Bu. Saya itu terkadang ditegur sama orang-orang tua saya, maksud saya tante-tante. Kadang saya itu melanggar daripada yang selalu yang dipemmali-pemmali itu. Kadang saya melanggar. Makkedai, "We, de' mettoje macapa ko." Wattunna mate anakku, Pak, Bu, puraka mappotu tellu siba beneku. Anakku maritengnga, mate tongeng iyaro. Ternyata Yesu napersoalkan tu mateku kampong. Ipoda memang i, tapi iyaro de' mangkalinga ada. Nasengngi ro ustaz jago ni alena, maga mate anakna Muhammad. Manengka gara-gara foto tellu, egana mo foto tellu ku iya maritengnga de' mutu mate. Nasaba de' panarapi ajjalengnge, betul? Namutu alalai tami mappoto, narekko narapi ajjalengnge mate tokki. Betul? Jadi aja tayakini iyaro. Lo podangi ajjalenna mettona anakku. Namo maga. Namo de' namappoto tellu ko narapi ajjalengnge mate to. Jadi saya kadang melanggar itu. Contoh biasa saya upangajaki. Kan biasa kita itu mahasiswa, saya biasa juga suka mendaki, tapi saya bukan mahasiswa pecinta alam, tapi saya banyak teman-teman di situ. Kadang kan kalau ki mendaki, de'gaga wedding yanre, biasa passampu panci mani aga yonre manre. Engka lalo si makkeda aja mpake iye tu. Biasa mancaji passampo siri. Lo podangi tarong, yang penting siriku toma usampoi, tania sirina tau. Betul. Ibarat lo decengnge. Wale bare sarekkuammengngi aib saya, sininna jakku tattutu manengngi gara-gara manreka passampo. Tayu sampo manengngi iyaro sininna jak-jakku. Ubalo decengnge. Tapi terkadang kita bawa kepada yang buruk, akhirnya yang datang adalah keburukan. Betul? Iya, Pak. Kalau saya tidak masuk di akalku itu pemmali, de' upake. Tapi ko tama ri akkalekku upake. Contoh, makkedai to riolota, aja nak mutudangi kanggulungnge, biasa gampang borimu. Tama akkalengnge supaya de' namabbattu kanggulungnge. Betul? Tama akkalengnge maka de' utudangi, de' namakkalengngi to kakampang, mabbattu tongeng kanggulungnge utudangi. Nasaba ulu mi onronna maneng gori tata tau. Matana betul, Ustaz. Makanya kalau ada maknanya, contoh juga, saya pernah waktu masih kecil de' pi sella jaga, guys. Engka sewa wettu iyaro, manreka bale nasu. Nitaka amboku, pa mega iyaro ulunna bale nasu, nafoda mona. Nda, aja manre ulunna balewe, ko anak-anak mupa manre ulu bale, biasa makati alergi. Muhammad. Dalam hati saya, kada aga hubunganna, na ikko na sibawa ulunna, na siddi mo bani, siddi mo watakkale. Ternyata uperhatikan amboku pas manre, alena pale poji ladde ulu balewe. Nah, itu ada maknanya. Tapi selama tidak ada maknanya, Pak, ai, ulu-ulu maneng ya. De'gaga yaseng ulu-ulu, nasaba mappasanre ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Natabaca tu dalam doa iftitata, "Inna salati wa nusuki wa mamati lillahi rabbil." Iya, tabaca. Sitongeng-tongenna sempajakku, pakkasuwiyangekku, atuo-tuongekku, amatengekku, idi maneng masero makkamase, Pak. Puang Allah Ta'ala maneng. Tapi terkadang anu cedde mi matu, Terkadang kita berprasangka yang buruk. Ede muadele, Pang, manengka lakekku mala malolo mofa, Pang, engka kurbali bola pa sira pulona cenna ero mala, Pang. Ya kan? Ero, itu mana? Itu nggak boleh seperti itu. Ini, Pak, Bu. Nah, olehnya itu nanti, Pak, tanre laleng ko engka nelekki matu jamaah. Ko de tanre pale tabai lisu bolata, siapa tahu nanre muto indo anakta koro di. Insya Allah. Ko de nanre indo anakta, elengi bali bolata. Supaya mengalir itu pahalanya. Ko de si nanre bali bolata, siddi bawang pesangi. Insya Allah, de tu tolai ko tapenre maneng ko toi ubage-bage ya supaya. Iya, supaya mengalir pahalanya. Betul. Woi, bapak tuh, bisa. Tapi insya Allah, Pak, ini mati lo matu. Loki mai matu, ke mana si kampung si bang. Mendukung gitu. Iya, bukan Columbus, bukan. Maksud saya, daripada iya tudu tu ya biami agagae, lebih bermanfaat kalau kita bagikan supaya mengalir pahalanya. Iya, iya, iya. Iya. Pada mutu ya tu, Pak, tabe, ah. Pada mutu ya tu, ku mabbacaki. Iyaro ku mabbacaki, aja na iyaro napoji almarhum tuli manaro tabaca. Tapi ko wedding sisseki benena Fu Imang, pario masigi e, tanai jolo niga misalkan melo tobi. Bici benena. Agaro napoji anutta lakketta. Oh, napoji onde-onde. Onde-onde kaluku. Onde-onde kaluku kata risala. Tapi iyaro napoji kasi tu matewe jalangkote, jalangkote terus nih. Magi nengka, mape nengka iyaro napoji alena mabbacae supaya nanrei. Pakko de napoji kan paling tassiddi minala supaya mega appalanna nasaba cappu beppa nanre, alhamdulillah, tapi aja sita cerita makkeda mamma gala pa iyaro. Iya. Eko weddingngi pale, idi mengerti, de marigaga. Doko-dokorengngi. Iya, iya, iya. Supaya mengalir itu pahalanya. Betul. Kan tujuan kita kalau mabbaca doangngi kan terkadang yobbi maneng bali bola. Pada lisuki mai baja mabbaca doangngi, mattampung iyanu untuk ini dan lain. Itu sebenarnya yang sampai adalah pahala sedekahnya, termasuk maggereki sapi, maggereki bembe, mattampungi iyatu, Pak, Bu, tania makkeda iyaro matu sapinna mancaji kendaraan lo ritu matena, tania. Kan kadang ketu mattampung maggere sapi bembe, nasaba nayakini makkeda iyaro matu olokoloe wedding mancaji kendaraanna. Narekko iyaro yala kendaraan, Pak, Bu, mettaki napattama suruga. Iya. Nasaba we, mabela napa mallaleng kasi. Maksudnya itu, illi sapi atau bembe atau manuk atau tello miga kemampuatta, sesuai kemampuan. Mohon maaf, Ibu, ah. Kenapa saya katakan sesuai kemampuan? Kadang mega to pura mattaksia makkinreng kasi. Nasaba napassani melo gerekengngi bembe, pada kemampuanna manuk mi wedding nelli. Ya, tello mi wedding nelli. Itu kalau dipaksa, itu mi kadang orang menyesatkan. Betul itu sebenarnya. Nasaba tapassai. Nasaba yesi ro makkeda, nacaritaki tauwe, ega namo anakna Muhammad, de muna aga kasi gerekengngi bembe ambona. Taro toni daripada idi makkinreng-kinreng matu. Betul? Iya kan, tania bela cedde ro makkepai. Subhanallah. Tapi sukkuruki idi ko Pinrange, idi Ogi, alhamdulillah. Beda, Pak, karena saya juga sering di Jawa itu, alhamdulillah, idi ko sisumpungi. Situlung-tulungi, siolong-polongi, sipaddaga-ragaki. Engka to mate, alhamdulillah. Engka cenning-cenning ati untuk membantu. Alhamdulillah. Nah, iya lah ripake si mattaksia tambah-tambahanna. Tapi jangan jadikan satu kewajiban, makkeda yepa najaji narekko maggereki makkue. De to, Pak. Ya, cuman kalau engka iyaro pappidalleta, maggereki bembe atau sapi, nappa yobbi maneng bali bolae, pade masoli iyatu sapie, maega to appalanna. Masoli iyatu bembe, maega to appalanna. Nasaba engka manenni tau elo manre, appala sidekkana anreta iyaro lettu ri to matewe, tania anrewe lettu ku to matewe. Mohon maaf. Terkadang engka tau pahangi makkeda iyaro anrewe lettu lao ri to matewe. Contoh, saya pernah alami, Pak. Yobbika mabbaca. Subhanallah. Engka manenni koro segala rupa, apa, siang rupa iyaro anrewe. Bahkan pernah saya mabbaca, ada anak walinya. Anak walinya itu maksudnya anak-anakna beccu namate kasi. Aga nabacangengngi? Engka susu, Engka apel, engka to bajaju, anak-anak lolo. Bajaju. Lo tanai makkeda, eloki magi ero susue, Ustaz, ini nanti untuk anak walliku. Ternyata anak wallinna maksudnya anak yang meninggal dunia masih bayi belum balig. Manengka engka susu. Anu Ustaz, supaya engka naminum-minum kasi kero menra be anakku Muhammad. Mape nengka baju anak-anak. Anu Ustaz, supaya kasi de namacekke kero engka napake. Astagfirullah. Nayakini ero aga baca makkeda ero lettu. Lo podangi, wekka siagaki mabbaca, paling minimal naseng Ustaz wekka dua lalenna sitaungnge, Idul Fitri, Idul Adha. Karena ke ettana tu madekka anakta. Iya. Ettana tu macekke anakta kasi. Wekka dua lalenna sitaungnge tabacang. Nasaba nayakini iyaro. Itu siwasengngia. Tabe, demi Allah, tidak ada ini bisikan dari pegawai syara atau para masigi. Itu siwasengngia, ko loki mabbaca nu makkoro, loki paling mattaro bajaju, aja na bajaju anana. Ko parellui, tarongi lipa BHS ko tu. Nappa matu pura mabbaca ku imam tokkatte atau pura masigi e, elenni passidekka lipatta iyaro napake massempajang mengalir siappalanna. Apa loi male anana beccu e, talani e, tabawai sidekkaku e, bajaju anana e. Namaloppo maneng anana Pu Imang. De nagawa dipake. Ya kan, makanja narekko ko tu, makanja ko lipa-lipa, makanjai tapi aja na iyaro lipa e, wekka to lipake na makkoro-koro ni. Mancaji pallulu tomi tu matu. Supaya maksud saya, panjang itu menjadi amal jariah. Tong ko napake Pu Imang passempajang, napake lo mabbaca si, lo pake lo mabbarasanji, mappole toki appalang, tetap mengalir pahalanya kepada almarhum. Jadi niatkan semuanya itu. Yang kedua, Pak Bu. Itu kan malampe deh acara main. Hah? Ya, patut tiasirani liwa. Ya. CDP, CDP. Oh, di pabaja. Wah, ku iya taturuki antara iya mani cau sibawa idi cau. Iya, tapi insya Allah iya cau. Nasaba tettonga idi tudangi. Tabe Pak Bu. Satu juga ini tradisi kita, makessing. Tapi kalau bisa Pak Bu, iyaro ko mabbacaki, nasaba biasa lolongeng iya. Iyaro kadang i mabbaca, iyaro tuan rumah, iyepa nasa narekko ibaca siddi baki, siddi to iyaro tujuan. Contoh, doa salama, pokoknya siddi baki khusus doa salama. Atau doa tolak bala, khusus doa tolak bala. Doa warialang, khusus doa warialang. Jadi siddi bakina itu khusus warialang. Anak wali. Jadi kadang saya pernah membaca itu, Pak Bu, dan di ruang tamu, eppa langsung baca. Maksud saya, upasisellei. Pura kasi doa salama, lette kasi. Pura si, lette kasi. Pura lette kasi ko anak wali. Bahkan tabe Bapak Ibu, engka iyaro sewettu, mape nengka nasuro ka tama kamarana. Tasseleng. Nasaba dega lakkenna iyaro. Malolo topa. Ustaz, tamaki jolo kamarae. Tama. Engka moga lakketta. Anu, Ustaz, posi bola. Mate ka, posi bola paling-paling baca. Jadi wekka siaga mabbaca, wekka lima. Engka pura curhat, Pak. Pu Imang ko iya, Ustaz, mabbicara makko kae. Iya tu idi, wekka lima, de mana siaga itu. Iya biasa lolongeng wekka pitu. Mana tu wekka pitu tabaca, Mak? Pekkogi, Ustaz, iya tonna eppai siba posi bolae, laingi naseng ko ranja-ranjanna, laingi naseng ko rakkianna. Mama. Jadi makkenre ki asera ke, tassakka toni lipae. De gaga. Tassakka toni lipae, ibu ke isa ampulo, isa pulo cabu. Mate bale. Sessa jadi. Ceppi toni sandalana Pu Imang. Soso ya. Allahu Akbar. Nakenna paccoba di, makkeda gamaki ustaz, matedde imanna, kodona. Iya. Iya, betul. Maksud saya, narekko agama, akkitariasi muki waseng. Pak, terkadang tu ditabbalei, narekko urusan lino, makkitariasiki. Pokokna ko engka ko te artis pole, pona, isawer siaga gani sawerkan. Engka Pu Imang lo mabbahasa 10 jam. Madodo. Madodo, betul. Betul itu. Astagfirullahalazim. Loi mabbarasanji matu. Alhamdulillah, engka mo kasi kaddo minyakna natiwi lisu. Makkedani indo anakna, aga tabawa tu bapakna. Alhamdulillah, de magampulu tapi engka makaddo minyak. Makkedani mana biasa tu engka naseng manukna yang munrinna. Ibukkani katonga manukna, kutani pannina ellonna. Tegi ro, ero lo malise-lise tu aseng. Manenna. Akhirnya mega nana ai. De ulle mancaji bukkate fui mapuddo. Pekko age nasaba idi. De namakkeda melo ibalu agamae, tapi idi ko agama ki teriaseki. Niga millo doangeng manekki kutani pareng masigitta. Betul? Betul. Makanya aja na 10 cabbu. Ko macella ero di 10 cabbu e, tambah-tambahi cellana. Nah, insya Allah selama ada kemampuan. Tapi ko ye de to naulle kasi aja tapassai. Karena itu, puya pareng masigitta de to kasi nengkana pasang tarik tu. Kapang ka pareng masigitta, lo moka mabbarasanji, tapi siko pamileka pajeni pake. Nah, pada mo ko engka ustaz, lo moka penra maccerama, tapi siko pamileka pajeni pake. Iya, tapi maksud saya, narekko itani kasi, we, engkai kasi alena malo mabbaca. Aja na nengka. 10 cabbu. Nulangi sih. Iya, minimal ko de ulle pacellaki, de nama digaga biru-biru mo cedde. Iya. Namo biru tu pale, narekko namo to je hijau mi, yang penting malampa-lampa. Iya, ini agama. Wan nazru ila man fawqahu fid dunya wa ila man dunahu fid din. Jangan sampai kita memandang ke atas persoalan dunia, baru memandang ke bawah persoalan agama. Alamatus saqawah, naseng Nabitta, siddi tanra tu macilaka itu. Narekko makkitariasi urusan lino, makkitariawi urusanna agamata, siddi tanra tu macilaka itu. Alamatus saqawah. Tapi kata Nabi, kalau mafhum mukhalafahnya, alamatus sa'adah, tanra tu salamae, makkitariasi narekko urusanna agamata, makkitariawi urusanna linota. Di, narekko musabaqah tilawatil Quran, pamegai hadiana. Kadang mega mui hadiana paddomengnge daripada tilawatil Quran. Betul itu, Pak. Iya. Kadang guru pangngajie kasi, makkekke guru pangngajie, mega pau perhatikan, mega madoko-doko. Pekko de na madoko. Mohon maaf, kongka guru pangaji peda. Pekko de na madoko kasi. Kadang mila, engka ku Pare-Pare. 10 mi sebbu ni lo iuran per bulan. Ku mannoko maneng situ matuan. Siaga tumi itu 10 sebbu. Betul? Betul. Ih, pangaji anakta. Idi biasa, memang de' waja, tapi isuroki lo malali wae. Isuroki lo panre bekena, be gurutta. Isuroki lo mala aju. Nasaba de'pa komporo, isuro itunu, mega ijama. Anakta langsung mi lengkongka tudang ipagguru mangaji. Sala cedde matu gurunna sisalana. Muhammad. Pantas madoko. Iya. Melo ni pettu kasi. Nasaba de' ta mengerti. Beda tapi ko ustaz ceramah macam-macam. Allahu Akbar. Itu. Mohon maaf. Tak boleh urampe-urampe memang ini. Saya pernah, Bapak Ibu, saya parkir mobil saya di Bandara Sultan Hasanuddin, saya menuju ke Surabaya. Kurang lebih perjalanan saya 3 hari. Lisuka siaga waja, kurang lebih to 300 sebbu waja. Makkedaka parkiran mi, de' napake otoe, nabbelaki semopi apa de'pi gaya ro makkekke gedung barue. Iya, bayangkan, de' nagaga otoe, namiliwe egani waja. Anakta majjajjang itu tudang ipagguru mangaji, 10 mi sebbu iuran illau gasi guru pangajinna, kada mannoko mopa, kegi tataro maneng atitta. Tegi tataro maneng kepedulianta terhadap agama. Betul? Iye, makanya untuk agama aja lalo makkeda mappikkiriki, nasaba itu juga yang akan menolong kita di hadapan Allah. Alhamdulillah. Itu, Pak. Makanya tadi itu jangan yakini nih yang makanannya yang sampai, tapi yang diyakini adalah sedekata. Niakettoni ko ada iuran untuk pangaji, guru pangaji. Niakettoni sebagai passidekkata untuk gurunna, supaya juga tetap mengalir. Jadi makkoro Pak Budi, tapahani ro di? Insya Allah. Alhamdulillah. Macella tongenni matu tu, Pak. Alhamdulillah. Maddampeng-dampeng apa, Bu? Nasaba de' namitta naita 9.30. Nasaba ko malampe ladde tu ceramai sebenarna engka tu biasa pantunna jamaah. Ustaz, ikan cepa, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Hah? Iyanaro wala, ikan cepa, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Tapi yang pasti, Bapak Ibu, ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Hah? Tapi niakengi passidekka. Ya, niakengi sebagai passidekka. Termasuk saya mau luruskan sedikit, termasuk saya mau luruskan, ko engka pere masigi e, aja tamakkeda tabe, pangeli bensin aja. Tapi podangi matterus terang, tabe passidekkaku kasi untuk appalanna almarhum. Atau makkeda tabe passidekkana. Pak, kadang engka tu tau mabbere ya, makkoro langsung ucapan terima kasih pangeli bensin. Meskipun itu hanya bahasa kiasan, tapi minimal kita sampaikan saja tabe passidekkaku untuk lori tomateku. Supaya itu kan tergantung niat-niat tadi. Jadi semuanya itu diniatkan, termasuk tadi itu jangan pulang sebelum kue dibagi, niatkan semuanya untuk sedekah, pahalanya untuk almarhum. Terakhir, saya mau sampaikan lagi, ikan cakalang, ikan gabus. Jangan pulang, Pak Ustaz, sebelum kuenya dibungkus. Ya, engka tu pangaji. Iya. Bercanda ji, Bu, ah. Iya. Kalau Ustazah Hajah Umi Hayati ternyata tuan rumah ji di sini. Mucawe bolana. Tapi namo maga tu, tapi maria mutu tu kongka. Ya. Bercanda ji ini, tapi ko tapattongengi, alhamdulillah. Ya. Niatkan semua sebagai sedekah. Untuk itu, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, saya minta keikhlasan hatita, niakengi barakka'na Fatihata. Itu jolo ri ale malebbi'na almarhum Tukiman bin Nurpaing. Ala hazihi niyya wa ala kulli niyatin salihah. Lahu al-Fatihah. Lanjut kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Eh, Puang, taddampengi kasi mai sininna dosa-dosata, Puang. Makkutoparo dosa ri duae pajajiatta, Puang, masei, Puang. Maka ladde'na tu kasi makkamase ri wettutta mai hebeccu, Puang. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Eh, Puang, polo mekki kasi ri gaukkata matti mengalami yasengnge sakaratul maut. Wan najata minan nar. Mufabelaki pole neraka paccallammu. Wabil khusus alaina almarhum Tukiman bin Nurfaing. Wal afwa indal hisab. Naiki maddampengki matti ri yaumil hisab. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu wa aghsilhu bil ma'i was thalji wal barad wa nakkihi minal khataya kama yunakki thawbal abyadu minad danas wa adkhilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, khususan almarhum Tukiman bin Nurfai. Eh, Puang, taddampengi kasi atassalanna almarhum. Engka ga, Puang, pura napigau atassalanna nattungke, de nattungke, pataddampengi kasi. Dego gana pura mappigau dosa, Puang, addampengi sininna dosa-dosana, Puang. Rigau engkana malasa, Puang, pancaji lasana, pappepacci pallollo ri sininna dosa-dosana. Engkani lisu nasaba mapaccing ri sesemu, Puang. Engkani lisu, Puang, nasaba hati yang tenang. Nangkani mupancajingeng toni kuburu'na pole raudhatan min riyadil jannah, dari taman-taman surga pammasemu, Puang. Tarimai sining amala pakkasiwianna almarhum, Puang. Engka manenni siunge jamaae. Mancaji sabbi makkeda almarhum hatinya selalu terpaut dengan masjid. Bahkan Puang, tuli engkani kasi napatuo agamamu, Puang. Nurusu agamamu, mamare murusu toni tu kimang, Puang. Mupancajingenni, mupasiba manenni orang yang saleh, mupasiba manenni sibawa nabi-nabitta ko tu, Puang. Mamare engkani meleng kebahagiaan, insya Allah mupattama toni ko suruga pammasemu, Puang. Eh, Puang, engka kasi bainena nasalai, anakna nasalai, mamuare Puang meleng ya sabbarake lori benena. Makkutoparo lori anakna, Puang. Pancajingenna sabbarakenna, musellei siaga gegana pappideceng. Mufitanni decenna lino ahera anakna, Puang. Insya Allah engkani alena bahagiakengngi tomatoanna, Puang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai almarhum Tukiman, sarekko engkau termasuk jiwa yang tenang dan engkau tergolong hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Lahu al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Baik Bapak Ibu, sebelum saya serahkan ke MC, saya dari Parepare. Parepare itu terkenal dengan oleh-oleh khasnya, roti mantau. Tesse yasengnge roti mantau? Iya, kayak bakpo itu. Ya, kalau Lawoi, saya lihat di situ terkenal apel. Yaseng apel, apa pelah. Ya, mega koro. Tapi de'ga hubungan ceramahku, ah. Cuman karena selesai ni ceramai, untuk itu mantau na apang, makkoni ro kapang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.